rok tai sahen hain rok bai malai je sak hai ba dol rok ngen rok ang video rok bano ya sano ya video rok bano nani tan ma yang ngoi tong hai bana tini ga video bano ya tong mal ya dol rok ekdom nugo ekdom mane bukhaw jala na ha je amai khaijak mani no tu yang ekdom satakli ha je dol rok sini tring bisi ketal non palanya ni bagai aba nanya ni bagai borok sini borok busu ke bukhaw mane tong thogoi tong bai oni jora o je aba hai khaijak mani abu belai no saya hai si belai no salia hai da badal rok norong nugui man khana sini khowai ni athai baro kotor ke tring palai jamane nai tongo jaga palai jamane thangoi tongmani jorabo father haste ni singar phayer sapnai tirpra haste ni kotor singar hore sapnai o jaga o tini tamung khana rok nugui man khana mane asu kotor ke palai nani nai tongo father haste ni phainai tirpra haste ni kotor singar phainai o jaga o mane belai no tongkotok ni bising dui no palai jang ni thangoi tong mani phiaba thangoi tong mane hai pono tongkotok ni bising dui no palai jak nai phiaba kisa sok samung sitra khaine ro mi bhagoi mo hai mane lasma si jang kha haisi nu sida ekdom asuk kaham ke benar thejak tong mane national highway o ekdom asuk একদম নাইথক কে বেনার থেজাক টং মানে আমর ন পর্যন্ত সিসে কই সিকা হায়া দেবা দল রক নরক যত নুখনা আমট কবমা তাম খানায় চ্যানেল রকম নরক নুখনা একদম পুরা সিসে কই সিবাই যাক কেমন তুই চিনে সারব একদম সাজাগলি আসিনি আমরা সারব অনেক ন সাজাগলি হাইছে বাহিকলে সাজাক নাই বা চুম কেবসে সাজাগ ইয়াবা হাইছে Kaya borok na sasak la ka bahai rok no jodi khai dong ang kai Tring festival eba Tring gang sini borok ni bisi ketal chung amono palanya ni nango hai deba chung buni no ke palai lai hai deba dol rok chung buni no na torja go buni no gang ke palai lai o aba hang lai tong pia ba sini ni jini sini bosong ni amo hai rok no ke chung kisa tam khai haksa lo khai to ni ro eba ekdom jai kare oi ab hai ke to ni ro अब hai rong nukja koi tong norong nukna hengkai chung jotono tabuk aste tring tamo saiman mani jora chung agiwo hengkai chung saiman ya tring tamo chung saiman ya chung buni no palai oi tongo hengkai chung tabuk hengkai saiman ka aste chung bo tini no kosugoti sanani mo chung jago onek kisoni bising toi piaba agiwo hengkai mo hai asu kotor kai khai mo asu মানে আসু কানা কে tring খাইছে ya tabo kintu kwang bebak thayo se tabo tring খাইছে goi tong her badal rok abo belai no kaham kok joto thayo joto no joto jagao palai jangnani ungtho palai tho amo se nayo te chini tirpra haste ni bade kubini haste rogo tabo tring palai jagoi tong je chini bor rok mani jaga bongke amo belai no bukha tongthoknani kok belai no bukha srangmani kok hai badal rok mane chung saiman ka tabu tring tamo sini tring tamo chung jotono saiman ka heba obo hai jora bo se mo hai ke judi dong so khai rekang kai kisa so hamya borok abo to thabo khai ke chung saimaya chini borok dangkha te kuin borok dangkha to chung saimaya hai badal rok ke jekhne belai nabo saya hai si sini amla sarno chung belai no hamai maro je aso kotor khebo Tring festival khayan thangoi tongo Tring no lamsongnani thangoi tongo father haste ni singer tirpura haste ni kotor singer non naharoi tongo jombon belai se mane hambairi bori bai abhai arba dol rok geto dol rok bisi kau salayang to video bano ke hnoi tong mane pia ba mo hebi no we ekdom ang pura video bano mari ka haise dol rok ge jodi video non rok sadagoi tong ang subscribe khayan ta pok dito dol rok te bisi kok salai liam malai ni tesa norobek ketal video ang ketal topik tu norobek malai sapnai haise